Салому алейкум, бародари азиз, хуш омаден аввал ба каналмон. Ҳазор омад калом барои дастгиритон, барои ҳар як чизтон. Ҳамиқа вақт компания ҳоҷиёни ма реклама мекардам, бародари азиз. Имрӯз худам омадам, худам гузаштам, дидам чӣ хел будай ва чӣ хел набудай. Як ду нозукӣ дошта, бародари азиз. Касое як паспорт ҳамин дар худам ғалтӣ. Касое ки паспортатон алиш кардем, илтимос сурат, ягон сурати кӯҳнашам бошад, телефонатон бигирем ки мабодо мегӯян номтон алиш кардем, ягон чизе мисол хай подозрити меғалтӣ. Мақсад ягон тер бикне, ягон чизе ки документотон, ягон фаршивия, ягон час аввал вақте занг мезанем бигин ҳоҷира ки ҳамин хел проблема дорем, метавонем бурда ё наметавонем моро бурда. Ҳозир бародари азиз, ин бародармон ба ӯзбекӣ мефаҳмонад, ба мардуми Ӯзбекистон. Assalomu alaykum tog'a. Alaykum assalom. Qanday borib keldingiz chegaraga? Juda yaxshi borib keldik. Juda yaxshi ekan. Soqoldan qo'rqqandim, mana soqolga ham hech narsa demadi. Yaxshi borib keldik. Biron problema, kamchilik yo'qmi? Hech qanaqa kamchilik yo'q. Juda zo'r, hammasi a'lo. Sog' bo'ling. Bacha akjum esha. ای پومی Chqer rafti omadi? 100% ماشینای کمپانی اوجون بهترین کمپانی ولو در سینه هر کس خواهش دارد قطعی همیو میرد ماشینا لوکس یگون پرابلم نیست. Rahmat. Akjum esha tog'a, assalomu alaykum. Va alaykum salom. Ay Moskovskiy nam mashallah raftem omadim. Takmito problema dosht prasrochni qarib 6 moh. Prasrochni dosht takmito raftem mashallah. Be yagon problema grani sara guzashtem pechat kardem kashtem omadim. Kam budingiz? Jalbangiz? Rahmat. Assalomu alaykum aka Shartuzi. Chqer rafti omadi? Mesha rahmat. Jalbangiz 100%? Ne 100%. Gabi. rava. Assalomu alaykum. Qalaysiz aka? Realni ayting, qanday borib keldingiz? Biron kamchilik bormi yo'qmi? Yo'q, ben Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shishis aka. Mana ikkita akalarim. Sizlar qanday borib keldlaring aka? Nereye borib keldik? Yaxshi borib keldik. Qayerdan bo'lasiz aka? O'zbekiston. Qayerdan? Andijondan. Ha, sog' bo'ling. Yaxshimi? Biron kamchilik yo'qmi? Yo'q, kamchilik. Mayli, rahmat, sog' bo'linglar. Shishis aka. Hay, mayli, tamom. бародари азиз намегуфтам бо компания ҳоҷиён беҳтарин компания дум бор мулесаман мункад на мошин кофт на ягон чи шофёр мебра қатишаму якчало якша метиад намега давдгун ки документ дора ки надора мақсад фарчивия чиз аст наму шофёр хиш ҳал мекард лоёра худаш метия фақат ён бош мекуним ёй компания хати мегзари 100% мера акр аввалаш худованда ҳеҷ гумон гарантӣ мақсад аввалаш худованд худ шавад баъд ин мо ба ҳамин бандо сабаб мешавем барои ҳам бародари азиз лайк ва дастгирия фаромӯш накунем мардуми помири на як помира қабде маҷбур кунем савардем барои ҳам дастгирӣ кунем ҳаматон зинда бошед саломат бошед ҳама мошинои граниса бародар сиёка ҳама мошинои граниса ҳамҷа ҳами компания ҳоҷиёнай биёем бародаро номроша нақуле якунастай ягон чимхани як помириги як салом алейкум чотки аз помириги як салом чотки кам я لب باشن ماشینی نه لب باشن شوفرین یاد دیگم всё 100% лайк чекна لایک باشه توجه Rahmat kalom.